Pa Pathen mi lungset khoto lainatna ho hi chang in tong. Mihem khat jeh a vannoi a chonset hung lut, chonset jeh a thina hung lut kiti Bible a kisei banga, chulai a kona thina a kona, hinna gam, ama hinna gam Christa eipuidoh uva. Tuni chan geiya alungset le mi ngailutna pa hi, lhasam louva, achate angailutna, alungsetna pa hi khutkham umlou, lungkham umlouvin, thaset pet le chol pet neilouva angailutna, alungsetna eipui jing, eikaihoi jing pau Pa Pathen. Amasatah in ama hi thangvah um hen lang. Tuni dan a phat, Pakai in iti eipui uvam, ipi ham eiseidoh sah nom u hi. Kei dinga thil khopi ahi in che hi. Pathen thu kisei hi mi kihil hilouvin, eia thil kho ahi. Chepa hi akitaona pen chu, che hi, che dan, hin dan, chon dan, khan dan kiti pa ahi. Chu Pakai mipuina ta kisei pa che hi. Tuni dan a kona, tuni dan pansahna dinga chun, hiche hi thudang la louvin Bible changa hi tuni dan hin Rom bung 6-na chungchang pa hi, sim jong hi ga sim ing kating. Athupi jong chu hijeng intin, Jericho a kijih pa hi. Chonsetna, chonset a thi a Christa a hinna. Gasei phat kate. Chonset a thi a Christa a hinna ti. Pathen kamsung suhsing u te. Ipi isei diu ham, lungsetna apun be na dinga ichonset jing diu ham? Chuti naisai ponte. Chonset bol dinga thisa eiho iti chonset bol a ihin diu ham? Christa Jesu a baptize ichan uva chu ama toh thina a baptize changkhom ihin het lou u ham? Pa loupina'n thina a kona Christa akaithou banga eiho hinkho thah a ihin theina diuva baptize ichan uva chu ama toh thina a kivuikhom ihitauve. Ijeh inem itile athi banga ama toh ithi khom uva, ahile athokit banga jong ithokit diu ahi. Chonset lhacha ipan kit louna diuva, chonset pu tahsa phe suhmangna dinga imihem lui u chu ama toh thingpel a kikhetbeh tha ahi iheuve. Ajeh chu mi athi teng chonsetna ding akile tai. Athuneipa Pa Pathen vangphat thei kei le boncha ding eiboh peh u hen lang. Hiche chonsetna thi a Christa a hinna ti hi athupi jong chu hijeng hin chulai kikah hi. Chonsetna ni Adam Eden a, Adam a in alhah nau, Satan jal a in alhah nau, lhepna in alhah nau jal a, i Pa Pathen toh eisukhan nau, lungsetna chang jou lou, a angsung nga kona mi nodoh ihi nau chu, achate anodoh hilouvin, achate sunga um chonset. Eden a gul lui, gul lut pa, lei gul hilou van gul lut pa jal a hi Pathen chenna lhagao, i lhagao u chu. Ama chenna dinga sem i lhagao tonsot hinna chu thu a sem chu. Thu ma a palkehna jal a i thi nau chu. Hijeh chun mi jouse chu Christa, Adam sunga chu um a. Adam sunga mi jouse a um jeh a chu Adam in dan abol keh a, Pathen dan asuhset jeh a, thina, chonset man thina. Chonset abol a, chonset aman chu thina. Hiche thina chu tonsot a tonsot, tonsotna Pathen umlouna. A ui a, athim a, amei jong mit theilou, thi theilou. Alung jong chu, damun meidil lung jong chu athi theilou. Hiche a dinga, Satan a Pathen lama ithi uva Satan langa dinga ihin nau laitah pa ahi. I Pakai Jesu, avetna Pa Pathen eilungset behseh uva, mihem a ipen masang uva, ilhagao u thi lai chu, mithi gol khula um pa hi ilhagao chu avetna Pa Pathen in eilungset be, eingailut behseh jeh uva chu. Mi chanu chapa khat, brain tumor ham khat avei teng le, acha ngailut tah chu ngailu jongle, asunga alhoh a tumor natna chu ngailut tha theilouva, ahot. Acha ahot hilouvin, acha sunga, ahiloule, angailut tah cha sunga, alhoh a tumor um pa chu ahot banga hi, eiho a um chonset, isung uva um chonset pa hi, melma pa hi chule, gul iti pa a um pa hi. Hiche hi, adang imacha bol thei a toh thei um talou. Hiche chu, hiche a chu, Mose akou doh kit na chu, Eden a kon a nodoh, Mose akou kit na, dan thu, thu som pe kit na, thu som a chu eina pui jiuva. Eina pui jiuva, ahivanga, tonsot hinna nei thei dan thu chu hilouvin, chonse eitina phondohna dinga dan thu joh chu. Koi le dan thu joh ma thulhun lui a chu, dan thu joh ma hing ho chu. Chu chu gaosap chang ahi tina phondohna pa chu. Dan thu chu iti Pathen dan thu chu thina soh ham ti hi. Lhagao lam chun khalou, lhagao pengthahna jidih neilou ho chun, chulai chu i anohphah pi maithei, agel lungdong thei ding ahi. Hiche chu, ajo lou ding dan thu kipe ti hi. Ajo lou ding dan thu kipe kiti hinkho hi. Chu Pathen engsetna lang hilouvin, hinna dinga dan thu akipe vanga chu, ajop theilou isung uva um. Melma pa Satan, aphat lou le, athen lou le, adih lou ji pa joh, phonlhahna ding joh a chu, dan thu chu kipe joh hi pa chu. Hichu chu, avetna, kum tamtah, kum 4000 alim tasa hi, nikho ana pui vang alim tasa nunga, avetna. Cha chu kacha tia avel a hin theina ding pa chu aum talou phat na, alona ji, ahet talou. Hilouvin, isung uva chonset chu, isung uva chonset pa hi angaidam theilou, hichu chu asuhdanglamna um theilou ti chu athi pa chu. Hichu chu huhhingna ding chu. Dan thu a jong hithei talou, chonphatna jong hithei talou. Gul khat chun, gul khat chun, mi achuh le gul, achuh lou le gul lou ti hilouva. Gul sen mi achuh le gul, achuh lou jong gul se kiti banga chu. Chonse um lai tauva. Hiche Pa Pathen in avet le, eingailut behseh jeh uva, aneisun chapa chu ahin sol a, ahin sol a. Bethlehem a kona lugu mun chungchang thu hi ihe uvin. Hia chu mihem masang uva chonse lou pa chu chonse ho, chonset chu pumang ding le thoidamna dinga chu, chonsetna neilou pa chu chonse te sunga Lhagao Thenga kijil a, mihem khat banga hi hung peng a, mihem khat bangin peng jongle, mihem tabang ti chu mihem tina hilou. Apenna chu mihem hijongle, ama chu mihem hilou. Apenna chu mihem ti joh chu. Aman silai kikah lah hi chu. Mihem tabang peng jong le Pathen a Pathen in achamkim kei chu. Hiche chu aman akivonna, hiche nikho chu. Le, hiche chu ipi chu ham lai hi. Chonset te chonset pa silai a hi apoh a. Ngaidamna, ngaidamna, huhhingna, ngaicha chu, eiho a dinga chu ngaidamna, huhhing hina pa, eingaichatna chu, eihon ihet lou aman angaina. Chuchu hile laiya chu, hoilaiya chu, i-ona hoilaiya chu, danthu chu. Danthu a ijou kasei tan. Hiche danthu a kaihoi kiti pa chu. Jilai pa chu, aphat lhitset phat na, i Pakai Jesu Christa apa Pathen in, hiche Calvary cross chunga, cross chunga chu chomse tau thing, cross chunga chu chonse ho khel. Kei na lang, kei le nang chonse chu. Iti chu, tuni a na kum 100 lhing lou chun, kum 2000 masanga kei iti nati thei ham, na lhagao chu. Hiche na tonsot, na hinna, hi danthu bou kei chonse, chonse man thina, na kilamdoh nau pa chu. Hilai chu, Adam ati teng le, hiche lai chu, nang, hiche lai chu, ama sunga um e ti pa chu. Hilai kikah la hi neocha khat ga sei tal jep ing kating. Hiche chu, lai chu hin, kei Adam guiya peng katapoi, ti hinkho chu seina um thei pa chu, aum ahin, ahinla tuni in. Ata kei Adam guiya peng kahi tapoi ti pa chu, sei ding kati hilou joh in, hichu chu seina amun khat aum e ti pa chu. Chuchu chu, danthu le athupeh pa, hinna um talou, hinna asuhdoh joulou, hinna um joulou pa chu, Jesu amatah in, ama sung tonsot hinna chu eipeh theina diuva chu, danthu le athupeh a, asei chu, thinga kikhai sang taphot chu, gaosap chang hanta, hichu hi gaosap channa pa chu, apa cross chunga akhetbeh a, ama hi hung kikhetbeh a. Hiche hi Pathen lam, Pathen lunglam a hi akikhetbeh pa hi, Chapa Pathen a mitna chu mulou joh in khel ahi a chu. Akheldoh, michonse te chu. Hi, kadang achai, kapa ibola neidalhah ham, ati lai, hiche lai, ati lai o chu, Eden a theigan te, chilhah te o ahi Pathen in aja a, angai a. Chuchu chu, euna, ba neidalhah ham kapa, kadang achai ti chu namai kha. Bol hih in kati chu nabol ham, neh in kati chu naneh ham tina. Euna ti. Sermon khatna, thupi khatna a. Thupi khatna a chu Calvary Hospital le Vietnam ti chilai ahi. Eiho chonset khel a chonsetna neilou pa chu. Eiho chonset hi apoh a. Ama hi hung kikhetbeh a, iba kikhetbeh, ama tonsot hinna chu, ama sunga um tonsot hinna chu, kei sunga um tonsot hinna, danthu bokeh, chonset, chonset man thina ka lhagao thi lai dinga chu, kheldoh ding ahi. Cross a hi hung kikhetbeh a. Hiche chu chonset jouse hi aman apoh a cross sunga kikhetbeh a. Hiche ahi, athi mong mong a lhagao pa koma alhandoh a. Chulai a, athi mong mong e ti chu ka chonset, na chonset, ahi, ka chonset chu athi mong mong e ti pa hi hettohsa evidence mitmul su chu. Thilsem ho. Ama chu dong in ti pa hilou in. Hi ham. Muthim a ling kihotna. Chule songpi, ivi khikeh lah lah ahi, um pa hi. Hiche hi, Eden natna tia kana sei ji pa, Eden natna chu suhdam suhbei, khetbeh, athi mong mong tai tina, phutuh a, ti chu mitmul su evidence nei hichu thilsem hon ahi. Hilaiya, hiche atahsa kilhal a kivui kiti pa hi Christa chu khel ahi a chu Christa Jesu chu a chu i baptize, baptizo. Christa i khel uva thi ahile, chuchu Christa thina chu nang thina, kei thina chu, ka chonset jal a ka thina chu, hilaiya chu thi tha a. Hilaiya i thi thana lai pa a chu kichai louva. Chuchu ka sei ji a, Pathen lam gotsai langa dinga kati. Hiche hi chonset ka lung, ka chonset, ka tahsa lung hilou, ka chonset lung. I jong mu pei lou, mu nom lou, vet nom lou. Chonset pa Pathen in ahot dan chu. Ama theng ahi a chu chonset hi. Chonset hi toh hin kichi de thei lou. Chonset pa hi. Hiche chu lung kati a. Hiche avui mang chu a. Hiche hi lung-oina hi asem a. Lung-oina hi asem a. Chu a kona hi alung. Chapa Christa Jesu, Chapa Pathen in Pa lunglhaina hi abol doh phatna. Ama tonsot hin kemlou hinna. Asopite a dinga. Pa Pathen a dinga, achate a dinga. Api a thisan in, Jesu thisan in, Pathen lunglhaina asopdam kati chu. Eiho chonset, gaosapna lungpa chu, kipana lunga asop ma. Cha, kacha lou, kacha atina lung chu. Kacha lou atina lungpa chu, kacha ti theina chu, thisan in Pathen Pa lung asop ma. Hiche a kona hi, Pa lunglhaina, lung-oina a kona hi, van lut theina le, van lut theina tonsot hin kemlou hinna chu, pe thei nei thei, ti chu van lut theina qualify. I hina mong mong pa uva hi, Pa Pathen in lung-oi a. Lung-oi phatna, i Pakai Jesu Christa chu thi, ni thum ni a thi ma chan. Insung mi thu ngailha ho in, i het diu chu, Pathen in Jesu Christa thi ma chan chu. Thi mo ipi bol a Jesu ipi asuhkhel abol khel. Um ham, mi atha ham, beng lut abol lou ka cha a, ipi ham chi chu chu. Ipi ji a, thi ma chan khal khal ham ti chu. Jesu Christa chu mi chonset, chonset chu apu a, i thopiu chu chonset a thi a Christa ahin. Hiche hi chonset chu apu ji a chu, chonse gui a chu hung kijil a, chonse a, chonse lou pa, chonset chu apu ji a chu Pa Pathen in Chapa chu chonsetna neilou ti hi asim theilou. Ipi jeh ham, khel ahi a chu. Khel ahi a chu Chapa chu, thi a, athi nia akaithouna a chu puhphotna akaithou thei hilou. Pathen thu Christa, Christa thu, Pathen thu. Mihing lhagao thu a sem, mi Pathen thu mama na neh le na thi ding ahi ti a. Thu a sem mihing lhagao chu thu anit dinga asei, anit lou jeh a chu thu a thi lai. Thu Christa Pathen thu, Christa a chu thu a, Pathen thu Christa chu them ei chan u. Hallelujah. Hallelujah. Hilai hi. Hiche them Christa Jesu a them eichan nau. Hiche thutah tahsanna hi. Chulai tah a kona hiche tahsanna hi kiladoh a Jesu chu. Kei michonse, hing dinga kilom, themchan dinga kilom. Dihna le phatna neilou dinga chu, hiche lai palai tah chu. Aman themchanna pa hi, pan themchanna chu. Hiche chu, achanna, them achanna Christa a chapa a chu, eikikoppi na pa chu. Hijeh a chu them achan phat na. Hichu Pathen, a Pathen hina. Chapa Pathen ahina chu. Chamkim kei loupi tah. Ama chu a Pathen hina kiladoh a. Ni thumna a chu. Eipeh chonsetna, aneisun chapa eipepa keiya nanga chonset apoh pa chu ama chu akhetbeh a avui manga. Hiche hi chonset chu Pathen lunga geldoh kit talou dinga kihahselna chapa thisan so sagi a kihahsel a. Chapa themchang joulou chonset pupa athi phatna alung oi phatna. Hiche chu ama chu loupi tah a, a Pathen hina kisep phatna, mihem chapa akitina pa chu ni thum ni a Pa Pathen themchanna Lhagao Theng in akaithou a. Nang dinga i pan aneisun napi Jesu hunga nang dinga asopi kasopi ho lah a namin seiphong leng ting houbung jal a namin kavahchoi ding tia themgao kama ana seisa pa. Hiche lai phat a, hiche hi, asopi kei thungailha nang kasopi. Chu. Hilai palai tah chu. Napeh pa chu. Ama sunga thutah tonsot hina napeh pa chu. Toh. Napeh pa chu. Akaithou khom a. Christa Jesu a eikaithou. Vangam pa jet langa chu eitousah. Hiche thutah tahsanna hi. Ti, itahsan diu chu, eingau ti pa hi. Hijeh a atahsan taphot chun tonsot hin kemlou hinna chu anei ta a. Chuchu ahile ipi bola chonset chu, chonset a dinga chu thi. Hiche hi chonset chu atha lha a, avui mang phat na. Amo tha a, avet da, amo tha a, amo vui manga chu kichai helouvin. Akithat pa lung chu eipeh uva. Akithat pa, akhel a kithat pa chonphatna chu a chu eibon uva. Kitahna chu, kitahna le kidihna. Ama chamkimna chu, pa lung a, asuhlhaina chu, nakhel ahi a chu, kei khel ahi a chu, hiche hi thil loupi tah ihung boldoh pa hi. Hiche hi ama chan hilouvin, kei khel a, nang khel a, ahung tohdohna jouse. Loupina le choi-atna, jabolna, seiphatna, achunga lung-oina jouse chu nakhel ahi a, kei khel ahi a, hiche chu Pa Pathen hiche chu. Hilai palai cha Lhagao Theng in, i lhagao a hi, Pathen Lhagao chengchilna pa a, hiche lai ama mopohna pa chu, i lhagao a aman mo apoh a, mopoh ati chu, i Pakai uva pa, i Pakai uva pang, ei Pakai a, na Pakai a, ti chu chu. Ti chu, ipi bola chonphat chu kibol thei a, ahilouleh, jouse mi chun, kitah tah a thi ngam hel a pan hi alah thei ham. Ti chu chu. Ama hitalouvin ama a kheldoh pa, Mi chonse pa, chonsetna neilou pa, akheldoh pa lungput le chonna chu, hinkho chu anei tah jeh a chu, mi chonse kiti sunga chu, athi lo ding, ithi lo ding jeh a chonsetna neilou pa, acheng pa jal a Christa lhagao lungput chu akinei tah jeh a chu, ahinga chu eiho hilouva, hilai a ahinga chu nakhel, nang kheldoh pa chu, akheldoh nang nalhagao a chu aman tonsot in napeh pa chu Pathen lhagao in achenchil tah jeh a. Hiche thutah tahsanna anga katina kom um a. Hiche chu atahsan chan ti pa chu hilai hi. Tahsanna a jungkhom mi ho, tahsanna, tahsan lal louva tahsan mi ho. Hiche hi chamna le lungmonna tonsot in kemlou hinna, huhhingna apeh chu tahsanna a. Anei tah a, kakilah tah a, nakilah tah a, nanei tah a. Hiche chu huhhingna nanei ti a kisei lai pa chu. Hiche hi chonset pa, hiche hi chonset pa hi kikhetbeh a, kilamang kikhetbeh a, kivui mang hi a chu. Chonphatna chu. Ama chonphatna ga chu. Hiche hi tahsa hi, i lhagao keu hilouva, hiche tahsa. Lhagao hinna tahsa huhhingna chamkim. Ahuhhingna ahi. Hiche hi ahuhhingna ahi. Hilai a hi, mi lungput um talou, mihing lama. Chonset in tha anei talou. Muna hi eikoi nau pa gam hi. Rom lekhathot himhim hi. Bung 3 a kona, bung 4 le bung 5. Ahile hiche hinkho tuni a bung 6na sung pa hi. Ahile chonset lama dinga ithi uva, ihin u hi. Christa ahing iti pa hilai. Bung 6na tuni la hi, tuni a idinpi pau hi, chu chu le penthahna ding hi ha, ipenthah nau, ipen nau, athahna pa, ipenna thah u, chulai thu chu hi ja. Chule, chule ipenthah nau ti chu Pathen lunga ipenthah nau ti, lhagao a, nivei ipenthah nau chu, thokitna hinna pi hi nau. Hiche a chu, lungput jong chu Christa lungput inei tah nau chu Lhagao Theng in, Pathen Lhagao in, i lhagao a achenchilna lungput jong Christa a um lungput chu anei ta a. Hitia chu na um ding hi, hitia tua kona phatecha a chu chu na neh lou ding, na bol lou ding, hitia chu na um ding ti pa dan thu a chu, kaihu het louvin lhagao joh a. Chi a lhagao, Pathen lhagao, Holy Spirit lhagao theng joh a kaihui som hi ja. Chu chu. Hiche lhagao hinkho a chonset dinga thi, chonsetna thi a, Christa a hing, chun Christa lungput, Christa chonna, nunnemna, kitahna a, jenga lhagao in, lhagao theng in eipui uva. Tahsa thithei pa jong lhagao a ahinsah a, avantil a, hiche vantil hi eijan le diuva hung kisol ti pa hi, huhhingna chamkim tin khu, goulu cha dinga kham gahna lhagao a, mahur sil kinam pa hi. Chi hi. Hia chu, mi chu apenthah teng le ipi abol ding ham ti hi question um louvin, kidohna thu um lou joh in, nu Christa a ipenlhah u thokitna a hinna pi chate hi, amaho chu ama a hing hita louvin, athisan a achohdoh a, ama tonsot hinna, apepa a chu ahita jeh a chu, apepa lung chu aputna, apepa chonna chu aput ta a, hita put kati chu, lungput chu aput ta a, apepa, apakaipa chonphatna chu, hei, Lhagao Theng in, hiche a hi, apakai chonna a, lampi a hi, khonung hi, ajui cha akaihoi ja. Nitin phat tin le chilai hinkho hi sopite ho. Amavang, tahsa a jong pilhin ana um banga lhagao lama jong pilhin na hi ana um a. Jacob songphu chi khat, chi ni, chi thum, chi li tai kiseina pa hinkho hi. Huhhingna song khat, song ni, song thum ta kisei lai, kaseina khat jong um cha. Asong kiti a kaseina lai pa chu, ti dinmun pa hi, pilhinna gam, kalchoina a, kasei ji banga. Hia chu sopite, chi chu. Chuche hia le chonsetna thi, chonsetna thi. Hinga, hin chu Christa a hingna hile. Chu chu, vanpa jeh lang Christa kitousahna mun chu a, natousahna hi, aleiset kum in kisei hen lang, aphat kisei hen lang hile, kum 2000 lem tasa khat na hi, van in na hi, kana lut, eipuilut ta a. Nang jong napuilut ta a. Hiche thutah, itahsan, natahsan mi ho chun. Che chu. Nitin vannoi leiset na hin leng hen lang hinkho hijongle. Amahon chonset chu abol talou diu ti hitalou. Abol diu ti le danthu um talou. Danthu le athupeh a chu thi ahitai a chu. Hinga, ahin pa chu danthu pepa, i Pakai chu, i danthu thupeh a chu, i hinna neilou, hinna inei theilou jeh uva chu. Danthu le thupeh pa chu, danthu le thupeh pa chu atha a, avui mangpha na chu chu manga, ama tonsot hinna eipeh thei, eipeh u jeh uva. Tunia ama Jesu Christa tonsot hin kemlou hinna eipeh u kanei, Christa lhagao kanei a nanei tah jeh a chu. Tua kona phatecha na um ding ti lang pa hilou joh in, kaihuina noiya hin na um a Christa a um lungput. Lhagao ga chi, lhagao ga chi Galatia bung 5 na chunga, lhagao ga chi ko ga na joh pa joh. Hiche thu hi Pathen lam le mihem lam thu hi. Chi hi tahsanna a hing ho dinga chu themmona himhim aum tapoi tia kisei lai ho. Aloupina Pathen chang. Hiche chu chonset a thi a Christa a hinna ti pa hi. Chi chu chonsetna i thina u chu Christa chunga chonset chu kikoi a, chonset chu apo a thi a. Chu chu le chonset bol ding, bol lou ding ti hi um talouvin, chonset dinga chu i thi uva. Ahile, i hin u hi Christa a hing i hi tah jeh uva chu. Hilai hi, i sei ka sei, word khat jeng jong hi ka hal nom lou hita. Ajeh chu danthu le thupeh tia kisei pa hi. Danthu hetdoh them thei nu, mi pengthah lhagao mi mong mong, pilhinna gam pha mi in bou. Danthu hi ipi ham, athupeh ati him, hetkhenna hi anei bou a. Hiche hettho lhoh pengthah, i ngaidan pomdan a kingai mi hon danthu chu ahet lou jeh uva. Christa khel a chu danthu a joh chu hing uva. Polang mit vet lou. Hiche danthu a hing ho chun polang lhinna hi hol uvin tin, bol joh uvin tin. Hinla chonsetna thi a Christa a hing ho vang, hing ho vang chu amaho a hing hitalou. Khel Christa a hing ahitah jeh a chu, akheldoh pau, akheldoh, Christa chu akheldoh a chu hing ahitah jeh a chu. Christa a tipum khat, tipum khat. Christa tibah, tipum Christa a khat ahitah jeh a chu. Hiche tahsan khat, lhagao khat, baptize khat muna chu leng dildel a, van, van jong in pu, lei jong hi, lei a kita ki lei iti teng le, hiche jong hi tuni a damsung a Lhagao Theng Pathen nganin chenchilna nei a tahsa thei jong Lhagao a ahin sa a. Thu chu tahsa phe hung sohdoh pa. Hichu tuni a tahsa jong hi thu Pathen thu Christa jal a, Christa tahsa hi semthah kit na um a. Hiche chu Bible a i vet uva, chule hinkho a chu Lhagao mi, Pathen mi ti. Hiche chonsetna thi a, Christa a hinna i thupiu. A thuneipa Pa Pathen in nang le kei dingin, hiche hi na hinkho, ka hinkho thu i seidoh nau, Pakai i phondoh nau. A thuneipa Pa Pathen vangphat thei eiboh peh ta. Phat chai thei ka um jeh in ka thangvah, chonsetna ka thi uva, Christa a kaitho tha ka hi nau. Hiche hi thutah tahsanna hi ka Pa. Tahsan lal lou a, tahsan a, na malsomna thah thah a, dong a kipana thah thah ka nei thei, anei thei nau, na thu na thah malsom dingin thungai lho jouse chunga na malsom vangbohna thah, damna hiselna, lhamon, Lhagao Theng, na malsom vangboh thah, vangboh ding na khut na hin lhandoh in, chenga thokit ka Pakai Jesu mina ka tao. Hallelujah. Amen.